وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Le frère, alhamdulillah, nous remercions le bon Dieu. Voici le coin, la mosquée. Les travaux, ça avance vrai la même. Allah, ça va. Vous voyez? Voilà. Donc, le but, c'est de déménager le plus tôt possible avant Ramadan. C'est ce qu'est le but. Donc, nous demandons à tout un chacun de doubler l'effort. On sait que vous avez donné l'argent et vous continuez de donner l'argent. Mais actuellement, l'urgent, on a besoin d'argent. Voici l'escalier là pour monter en haut. L'escalier, voici là en haut. Les gens sont en train de travailler. Actuellement là, on est en train d'accélérer le boulot. Ça c'est le deuxième floor. C'est le deuxième floor. Ils sont en train d'accélérer le boulot. Ça c'est le deuxième floor. Voilà. C'est le deuxième floor. Vous voyez, il y a du changement. Voilà, la dernière fois on est quitté, c'était pas comme ça. Donc franchement dit, alhamdulillah, on a besoin d'argent. Hein? Ça c'est le bureau. Vous voyez? Ça c'est le deuxième floor qui est là. Ça avance. Ça n'a pas fait le week-end dedans. Donc, pour vous comment le Hamako be warila. Hamako yere be warila. Parce qu'on a mouvé avant Ramadan. Ça c'est les mamans. Vous voyez? Ça avance. That's the real issue we have. And it's like this, like right here. It's the same thing on the other side. Ça progresse. Ouais. Okay, so the plan was to put three. La dernière fois on est quitté ici, Center. c'était pas comme ça. Center. And then Donc, en bon faut qu'il y ait le béni. and then three over there. Donc les gars, Allah Hamako be warila. On a besoin d'argent le plus tôt possible. Je sais que vous avez donné l'argent. Manzalazi yukridullah karudan hasana. Kafri bisini kakumbe. Donc on t'a fait sungoro yan soro yorodonna. Parce que on a un problème sérieux. Bambro. Ni amba ka okayiroi. Tu vois non? Je vais aller dans le coin de Oudou encore. Voilà, on est en train de ranger dans le coin de Oudou parce que du sud 31, on doit Moudou. C'est le Taïro le bélier. Voilà. C'est le Taïro le bélier. Après. Voilà. Ça là, c'est le coin de Oudou. Donc on doit arranger ça là, le plus tôt possible. Vous voyez? Ça c'est la sortie pour aller dans Bakial. Ça c'est une douche. Ça c'est 2, 3, 4. À partir de là, ça c'est le coin de Oudou. Tout ça là. On va faire au moins 6 coins ici pour faire Oudou. Ça c'est le basement. Vous voyez? Donc ça demande l'argent. On doit quitter le plus tôt possible, les gars. Et c'est que vous donnez l'argent toujours. Et vous continuez de donner l'argent. Mais wallah, il m'a dit que en cas de mouver, Songolo manque en soroya. Non, c'est pas bon. Les gars, ça c'est le deuxième floor comme ça. Donc, actuellement là, on doit quitter le plus tôt possible. Parce que Sungoro manque en soroya. La raison pour laquelle Sungoro manque en soroya, le mortgage, on va commencer à payer mortgage mois de janvier. Le mortgage, ça fait 19 000. Donc imagine, si on doit payer le mortgage, payer le rent de la mosquée où on est actuel, ça fait 31 000. Donc we cannot afford to do that. So brothers and sisters, I'm begging you, I'm calling for everybody. Ça c'est l'escalier. We need feasibility as soon as possible. Because we have to move here before the 31st of January. Because we cannot afford to pay the mortgage and the rent at the same time. So please, brothers. Brother, when you see me asking feasibility every day, that's where your money go. C'est transparent. Your money, when you give the $500, the $1,000, that's where your money go, brothers and sisters.
We are working very, very hard to move before the month of Ramadan. Please donate. Knock at the door anywhere. We need to move because we cannot afford to pay the mortgage, pay the rent at the same time. So fisabilillah. Deadline is in January 31st. We have to evacuate the other mosque and move here. We're gonna move anyhow. Even we don't have a carpet, we don't have nothing. We're gonna clean it and we're gonna put the rock and pray because we cannot afford to pay the two at the same time. The mortgage, which is the $19,000, and the rent, which is $12,000. So fisabilillah, please, brothers. That's why I came today and see to video so you can see where your money is going. You see, tremendous job. So, fisabilillah, c'est vos frères, Aladji Sanogo. Donc, je vais couper la vidéo. Fisabilillah. Faut partager la vidéo là. Faut envoyer partout, Inch'Allah. Que Dieu nous aide.